IPT yakre tipra mata phanyar no khabai khubai lamsugo IPT yakre tipra mata phanyar no khabai khumai lamsugo bubagra na hamjaga phanyar no khabai khubai lamsugo bubagra longle bubagra longle haronje longle tipra mata longle bubagra ke tipra mata ke sini akra bisini andaro omor jini noklawo kaisa tipra motha bai kaisa joining program khaijaka o khaijakani sung phaimanjak phaika sini ampra regional committee ni president secretary tai oncholni ani member rok tai divosini bo sung oro member tongo sini all ampra oncholno chaita bisi tongo chaita bisini bisingo tinta bisi klaikha tinta bisini bisingo sung 26 poribar 81 butar hingga haipano angtai kaisa sanamu sungo sung sini bororong no sini bororok je wan suklaimani sung asuk bosor je kelek tongmani sung tisawi tlangani bagai sung cinta bhabana khalai sung je phaimani agibo je sungno first ani rajniti puilawo ana seng sarimani kaisa ang masanai sini onome sarno ani first bini butaro ani yasi klayo tai plus bini anda tino ang khaitong mani pheba 2013-14 rogo je IPF ti changa khaye je fil khaye phaimani muktibe kungtibe khaye phaimani nugoi NC sani ngobai ni tripti bai je khai phaimani tino ang bongaro kuno joining bo khane nangli ang NC tino hoite aro thangai samilungai jeng samung khaika samung khaimang bising tino jengno pot borika riwaya ko jeng samung khaleka haipano je tipra land agiwo je jeng sanai tongfru jengno sanyang tongnai rokbo tak sisai phebeka sanai phebeka hingkai jeng tabo NC sarbo mutai chalangka hingga bini selai tabok tongnai hingkai chini bubagra ni logiwo jeng thangai kisa samung khaine lekai mo ungko election ni purpose jeng bono joy khai rokaba jeng busuk agogai khaimano aboni chini cinta bhabana keba jeng IPF ni kuno hamya hini angkai samako gya ani ব্যক্তিগত bhabe hingkai boni khaite khai klangka CPM bo kahamna CPM bo boni khaite khayo nini TUJS bo boni khaite khayo jotoni no jani khaitai hingka a khaite no supungani bagai jeng oro samilung phaika bubagra no fan rinan hini jeng jotona chini worker rok khai manjak phaika usuk saino ani pongno narakjaka nongni 24 Ramchandra Ghat ni assembly constitution no tai phaya kurokno nung tam kok kusana musung abo hingkai phainani to jeng joto borokno kusare tongo phainani phaya abo jeng chesta khainai chini oncholo to jeng prai 60 member tong 60 jona hingka abo bai jeng jogajog mode khaimiyang tonglekha busuk abo phaino jeng chini ungko kuno saimiyako poribar le dure kothasi ko chini aro members mise 60 jona tong hingkai aboni jeng chesta khalene busuk tuiman busuk khaiman no logirinani hinai sini no takuk songrok sal kolongma borok ha dofano wansugui soba khlai tongmani orai porai chungnai tonglaimani tabuk khai bubagarani khorangno tai bini wansugmano bini mukti huna hinai borok tinin simi sini bubagarani bana no romui tipra motha borok hapaikya omoni bagai borok no singlam sogo khaka hambai tamni hingakai sini ha dofani soba khlaina ungkha thangna hingakai sing thancha mangnai bubagara sawo sing komori maya sini laibuma komori maya sing kathangman tongnai sing komori maya sing muthang jagnai ka aboni bagino sing orai porai tongoi thanai 72 bosor sing onek kisu no unglai khable kaglai kha bulai kha thilai kha koglai kha onek kisu no ongkha kintu tabuk jora ongkha sing thancha khai chini ha dofana muthangnani bagai ka aboni bagino takoro bukoro sing orai porai tong yawi bubagrani tuiphangbai thancha khlaiei sing thinang kahamni bagai chini ha dofani bagai soba khlai kai chini hana sing tilmannai chini tongmani sing je common lama himtama sing muthangjang istumur borok soba khlaibon ha phirogui maka Ireland phirogui maka omti haikeno sing bubagran tuiphangbai jottono thancha khlaiei phan baksa khlaiei gosa kakai bubagran logiri kakai sing salsa sing bo yogui mannai kai aboni bagino ang tinini bubagrani borok sengkrak jukung phaimani bagai ang borno lamsogo tai borno khaka ham yaparo
bwskangni salo जों borok jottono tüiyino जों bwskang choba mangnai chini o tipramo tha kebo swkang kebo urkri kebo katal kasam kri tipramo tha jottono saman जों jotto nko programono borok thanai phaina 11 tarigo chini bubagra phainai a jorao jottono borok bo thanai borok thanani jottono ব্যবস্থা chini party no hoite no khaijanai jottono जों thansakai thangai bubagrani kokkasar mono जों thangai khananai gang khaklayo jottono thansaklai choba जों khlai tangkai chini hatai waisa जों phirogui mannai tai जों bo thangjanai hambai bosok family ni bosok voter join tini 26 family ni 81 voter tini oro join khlai pika engka kayo tebo finally ni tabuk sai togui tongo ang khaklayo jar tabuk bo bubagarani khorang khnai ko thanchani khorang khnai ko ba oroi poroi wansungma tongkho borokno bo kifil finance bagai जों borokno bo bubagarani bana rong finance bagai ang borokno koijao hambai ini oro joining program kemo sing dirgo din sing IPF tino na hamjagni khaimani mane sini je leader rok hamniani gonoi sing tabu buagra jokhon bosai pheke sing buagra na hamjagai sing buagra ne tini join khaipika ngai sini dolobo tabu phane hinnai tong tong ho ngai sing tini oro pakla BSc arsigat akra tiyoi 26 family joining heke voter kai totally 81 voter asuk saino ang pognu mathang